30 saniyede kabul olan dua. İstediklerine ulaşmak için sadece 30 saniyeni ayır ve şu zikirleri benimle birlikte tekrar et. Daha sonra ne istersen iste, Allah dualarına icabet edecek inşallah. Amin. Duaya başlamadan önce videoyu beğenip ihtiyacı olan arkadaşına göndermen hayırlı olacaktır. 3 defa estağfurullah, 3 defa elhamdülillah, 3 defa Allahu Ekber, 3 defa Sübhanallahi ve bihamdihi, 3 defa Sübhanallahil azim, 3 defa la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim, 3 defa la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, 3 defa Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali Muhammedin. Ondan sonra Allah'tan ne isteğin varsa, ne duan varsa iste. Çünkü hiçbir şey Allah'a ağır gelmez. Amin.